Bon tardi señora, tin un problema ku e fundraising di Partido pen. Señora por duna nos un splikashon riba dje? Si, nos a start un fundraising, nos a kuminsá final di december, anto kiko ta, nos a organisá diferente enkuentro riba e buki di Michelle Obama, anto basá riba esei nos a organisá ku entre nos donadornan nos ta duna unu di nan komo regalo Dos ticket pa bai skucha Michelle Obama live, dos pasashi, estadia, sèn na man. Di repente nos a wòrdu yamá dor di Game Control Board ku a bisa nos ku nos mester pidi un vergunning. Nos di bon, laga nos pidi e vergunning, anke segun nos e lei no ta aplikabel riba nos, pero pa ta na òrdu laga nos pidié. Despues di un tiki mas ku dos siman nan a bisa nos no, Pero nos ta no por haña vergunning, pasobra partidonan politico no por haña vergunning. Pero nos a sinta cu nan na mesa pa nos wak ki solucion nos por pensa cu eigenlijk Game Control Board no tin problema cune, nos tampoco no tin problema cune, mirando cu netamente nos a start un tour pa ta educativo riba e balornan cu Michelle Obama ta para p'e. E ora ey Den kombersashon ku nos, nos a komprendé ku un deurprijs por, nos a kambia e formato pa nos bai informá nos donadornan kon nos ta ban hasié. Eri siguiente dia Gaming Control Board a bisa nos ku no, deurprijs tampoko por. Teri nos a bisa no, nos ke klaridat, nos a bai korte, pasobra nos a hasi petishon na Gaming Control Board. Nos a manda tres karta pa gobièrnu, te ainda nos no tin klaridat. Nos no ke hasi nada ilegal, dus laga Korte di Hustisia husga e punto ku nos a pone, pasobra segun nos e lokual ku Game Control Board ta hasiendo no por.